Uzaramba Karasira Aimable ukurikiranyweho ibyaha birimo guha ishingiro jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 agiye kugezwa imbere y'urukiko nyuma y'ubukererwe bwatewe no kuba yaramaze iminsi arwaye COVID-19 nk'uko bikubiye muri dosiye yagejejwe mu bushinjacyaha ku itariki ya 7 Kamena. Ibyaha aregwa ni 4 ari byo guhakana guha ishingiro jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994, icyaha cyo gukurura amacakubiri ndetse no kudasobanura inkomoko y'umutungo. Byari biteganyijwe ko ku itariki 22 Kamena aribwo Karasira Aimable Uzaramba yagombaga kugera imbere y'urukiko akaburana kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo, gusa ngo icyo gihe yaje kwandura icyorezo cya COVID-19. Dr Kayitana Evode uri mu banyamategeko bunganira Karasira Aimable itangazamakuru ko kugeza ubu umukiriya we yakize COVID-19 ndetse yiteguye kwitaba urukiko ku itariki ya 7 Nyakanga 2021. Yagize ati yarakize, ubu bamukuye mu bitaro, yasubiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kicukiro. Urubanza rwe ruteganyijwe ku itariki ya 7 Nyakanga. Maître Dr Kayitana avuga ko izindi nzira z'amategeko zagiye zikurikizwa ariko bagize ikibazo cy'uko kumubona byakunze kugorana, atakenera rero ko bamwondora. Bivuga ko ku itariki ya 20 Kamena 2021 aribwo Dr Kayitana yagiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kicukiro abwirwa ko Karasira Aimable Uzaramba yanduye icyorezo cya COVID-19 ndetse ko yajyanywe mu kigo cyihariye gishinzwe kwakira abarwayi b'iki cyorezo cya COVID-19. Ku bijyanye no kumusura aho yari arwariye COVID-19, Dr Kayitana yavuze ko yaba we ndetse n'abo mu muryango we bahawe uburenganzira bwo kujya kumusura mu bitaro aho yari arwariye. Mu gihe ariko ari amakuru y'ibihuha yari yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga avuga ko uyu Karasira icyo gihe yari arembye cyane. Dr Kayitana Evode yabwiye ikinyamakuru rya Akadomo.com ko bandikiye urukiko barusaba ko Karasira Aimable yaba arekuwe kugira ngo abo mu muryango babanze bamwondore kubera ko yakize COVID-19. Yagize ati twebwe twandikiye urukiko turusaba ko yaba arekuwe kugira ngo banze akire, kuko kuva mu bitaro bya COVID-19 ugahita usubira muri sitasiyo ya polisi tubona buriya buzima bwaho bukomeye cyane ku buryo bishobora kumuviramo ikibazo gikomeye cyane. Yakomeje agira ati twifuzaga ko bamureka akaba atashye iwabo bakamwondora, mbese yari akwiye kujya nko mu rugo bakamwondora. Karasira Aimable wahoze ari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ku itariki ya 31 Gicurasi 2021. Icyo gihe rwavuze ko ashinjwa guhakana no guhishingiro jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 no gukurura amacakubiri. N'ibyaha byaje kwiyongeraho ikindi cyo kutabasha gusobanura inkomoko y'umutungo we, aho mu iperereza ryakozwe na RIB yasanganywe arenga miliyoni 31 z'amafaranga y'u Rwanda ayabitse iwe mu rugo no kuri mobile money. Maître Kayitana ntiyemera ibyaha Karasira ashinjwa. Mu kiganiro aherutse kugirana na BBC, Maître Kayitana yavuze ibyaha mukiriya we yakurikiranyweho katabyemera ndetse nk'icyo guhakana no gupfobya jenoside, ngo abiganiro na Karasira ubwe yagiye akora avuga ko adashobora kuyihakana kandi yaramugizeho ingaruka zikomeye cyane. Yagize ati ibyo byaha twebwe bamwunganira ntabwo tubona bifite ishingiro, kuko ingingo 38 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ivuga ko umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka. Yakomeje agira ati tukaba tubona kugira ibintu bimwe na bimwe umuntu avuga bikitwa ko ari uguhakana jenoside cyangwa kuyishingiro. Ati muri urubanza rwa Karasira tubona bidashoboka kuko hari n'amavideo menshi cyane ari kuri YouTube avuga ati sinahakana jenoside kandi yarankozeho, ati sinayipfobya kuko ndayizi. Maître Kayitana avuga kandi ko icyaha cyo kutabasha gusobanura umutungo kidafite ishingiro kuko amafaranga yasanganywe Karasira yose ari yagiye ahembwa andi akayahabwa n'abamukunda barimo abo muri diaspora. Ati amafaranga bamusanganye aho yavuye hagaragara hose, ati ni imishahara yahembwe, ni ibiraka yakoze, n'abantu bamukunda cyane cyane muri diaspora bagiye bamwohereza amafaranga rero ntabwo wavuga ko umuntu adashobora gusobanura inkomoko yayo kandi abamwohereje bahari. Ku rundi ruhande ariko amategeko y'u Rwanda ateganya ko umuntu wese udashobora gusobanura inkomoko y'umutungo afite ugereranyije n'ibyo yinjiza byemewe n'amategeko aba akoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarenze imyaka 10 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 3 kugeza kuri 5 z'agaciro k'umutungo adashobora kugaragaza aho
yawubonye mu buryo bwemewe n'amategeko. Ngibyo rero ibya Karasira Aimable, aho biteganyijwe ko agomba kuzagezwa mu butabera cyangwa se mu rukiko ku itariki ya 7 Nyakanga, no kuvuga mu kwezi gutaha kwa 7 2021. Reka tuve kuri bwana Karasira Aimable uzaramba, dukomeze turebera hamwe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda kubirebana n'ingamba zikomeye cyane leta y'u Rwanda ishaka gufata mu rwego rwo kugabanya ko icyorezo cya COVID-19 cyakomeza gukwirakwira cyangwa se no guha ibihano abantu bagaragarwaho n'icyorezo cya COVID-19 kugira ngo bishyire mu kato, ahubwo bakarushaho gukomeza kwikwirakwiza hirya no hino. Mu Rwanda polisi y'igihugu iraburira abantu bose banduye COVID-19 bakanga kwishyira mu kato, bagakomeza imirimo ibahuza n'abandi ko bizagaragara ko yanduje abandi yazahanishwa ibihano bikomeye birimo no gufungwa imyaka igera kuri 3. Inkuru irambuye Asumta Kaboyi. Nyuma yaho bimaze kugaragara ko hari abantu basanga COVID-19 ariko bagakomeza kugendagenda batishyize mu kato nk'uko amabwiriza y'abaganga biteganya, polisi yongeye kuburira abo bantu bose ko uzafatwa yaranduje bagenzi be kandi yaraziko arwaye ibihano bimutegereje. Kuri wa gatandatu urwego rwafashe umuntu wapimwe agasanganywa COVID-19 ariko ntahita ajya mu kato ahubwo agakomeza guhura n'abandi. Polisi yasanze uyu wari wagaragajwe ko afite COVID-19 ari muri restaurant ari kumwe na mugenzi we basangiraga. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Jean Bosco Kabera yabwira Ijwi rya Amerika ko afashwe kuri wa gatandatu yaje yiyongera ku wundi mushoferi utwara imodoka watawe muri yombi nawe azira ko yabwiwe ko afite COVID-19 ariko agakomeza gutwara abagenzi. Uyu muvugizi aburira abantu bose bakomeje kwica amabwiriza COVID-19 ko ibihano bibategereje. Icyambere nuko indwara nyine barabizi irahari kandi iravura. Icya kabiri nuko hari amabwiriza ahari y'uburyo abantu bagomba kwitwara iyo basanze banduye indwara. Icyo dusaba abantu rero ni ukuyemera. Iyo usanze wayanduye ukwiye kwifata nk'uko amabwiriza abivuga y'uburyo ugomba kujya iwawe, inzego zikagukurikirana, aho uri mu mudugudu abantu bakagukurikirana, waremba ukaba wajyanwa mu bitaro. Ariko rwose kurenga kuri ayo mabwiriza yakurura ibibazo, kubera yuko uramutse wanduje abantu bikagaragara yuko wabanduje kandi wari uzi yuko bagusanzemo iyi ndwara, urumva biba bigiye mu bintu by'ibihano bikomeye ku buryo byakurura ibibazo. Turababwira rero yuko icya mbere ntibayirinde, icya kabiri n'abasanze bayirwaye gukurikiza amabwiriza. Polisi y'igihugu iburira abarega kuri aya mabwiriza ko bazahabwa ibihano birimo n'igifungo. Murangira Thierry, umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB, yasobanuye bimwe mu bihano aba bantu bazabona. Umuntu uba uzi ko yanduye indwara runaka ishobora no kwanduza abandi, icyo asabwa nuko bagomba kwirinda. Mu gihe rero atirinze akagumya kuyikwirakwiza mu bandi, yahanwa n'ingingo y'117 itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu Rwanda. Umuntu wese abishaka wanduza indi ndwara ishobora gutera ubumuga abakoze icyaha, iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3, ndetse hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarengeje ibihumbi 500. Iri tegeko yari nk'indwara idakira, igihano kiriyongera kikagera mu myaka 20 hagati ya 20 na 25. Mu by'ukuri igihe cyose wahawe resulta positive igaragaza ko ufite ubwo bwandu runaka, ari ubwa COVID ari n'ubundi bwandu, uba ugomba kwirinda kuba wakwanduza abandi. Igihe rero bigaragaye ko warenzeho kuri ayo mabwiriza ukagenda ukanduza abandi, iri tegeko riba rikureba. Igihano cyo gufunga uwanduje undi yari yarabwiwe ko yanduye COVID-19 akanga kwishyira mu kato kije kiyongera ku bindi bihano byashyizweho n'umujyi wa Kigali umwaka ushize, harimo ko umuntu ufashwe atambaye agapfukamunwa acibwa amande y'ibihumbi 10, amande y'ibihumbi 200 ku gutegura ibirori n'ibindi bihuza abantu mu buryo butemewe, kandi wabyitabiriye nawe agacibwa 25 ndetse n'amande y'ibihumbi 50 kukuva no kujya ahantu habuzanijwe mu kwirinda ikwirakwizwa ry'iki cyorezo. Izi ngamba zikomeje gukazwa mu gihe imibare y'abandura COVID-19 ikomeje gutumbagira mu Rwanda. Ku munsi w'ejo abantu banduye COVID-19 bari 868, bituma umubare w'abarwaye COVID-19 mu gihugu hose ugera ku 35,886, harimo 26,977 bamaze gukira iyi ndwara. Abakirwaye bakaba bangana n'ibihumbi 8,498.
abo iyi ndwara imaze guhitana baragera kuri 411. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Mu Burundi abantu bagera kuri 18 barishwe, abandi 8 barakomereka mu gitero cy'abantu bitwaje intwaro cyagabwe muri komine Rutegama mu ntara ya Muramvya. Igitero cyabaye mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru. Inkuru irambuye Eloge Wirikaneza. Amakuru y'Amerika rifise nuko abantu 18 aribo baguye n'imiburiburi muri ico gitero cabaye mu ijoro ryo kuri gatandatu ku musozi wa Nyarunazi muri komine Rutegama intara ya Muramvya kwibarabara rya Muramvya Gitega hagati na hagati mu gihugu c'u Burundi nkuko vyemezwa n'amasoko atandukanye kwa muganga mu ntara ya Gitega na Muramvya. Abavuganye n'Ijwi ry'Amerika nta numwe yashimye ko mwidondoro w'umenyekana. Abantu 4 nibo bonyene barokotse muri izo modokari zibiri. Ibiziga 16 biri ku bitaro bikuru vy'Muramvya niko rimwe mu masoko yacu yatubwiye. Aya makuru kandi anemezwa n'abandi bantu barimo umugabo yari bubakuye ibiziga mu bisigarira by'imodokari zaturiwe. Jewe ubwanje bwaminwe niboneye n'amaso yanje ibiziga 15 turiko duterura abahasize ubuzima niko yemerejwe ry'Amerika.